Se jibeni a juju bekkunore. Ecche mui toma idu dol ikko din al paloni dino video degebatte jangor. Aja gorong tomattun gom lagibo. Ami Changmagun je jidu sadong sat, hom bej bekkune al paloni nang sunne. Al paloni ami ajar majo 7 tarik pali, jokke jumanot moddo sulo dibar oktot. El el dano padani teborok teborok boirot naje. Bej gurinei sen jum bola ar bui bola manjo manuchchune bej al palonigan aoj gurinei palon goron. Hitte bili nuo notun pador okto gurinei jen mukki gacchuno du dhan sora puri ecchon. Sababik jum bola dok, amiyo ikko jum guri heye family. Ak sak pattani sini sunai Malukki mare bhat ar goi song tuli dibar ujije ecche ami dibone jumo mokke lor dilong, jumo ton pat tulibar. Ami lammei al paloni ton pat tulibatte, dibone lammei di ai. Amelle sakkani ani. Jehetu mui camera gan dojong, senotte mui extra guri hissu ar hena hoide ton pat tulibo. Ora just video banemme ai mui. Jani re. Jei salen, hi ton pat peyoi aro. Ui, undi dekkong goti de sak. Se loge aro ekkan pocchon olode ajar majo 7 tarik Bhogoban Buddhor bap Raja Suddhodone bojoro polim muyot alsona pogodang gocche. Se jere te bagigune alsoi paronne. Ei ajar majo 7 tarik Bhogoban Buddho bhabona gurinei bodhisotto lab gocche. Sittun duri te manei loge hobor peyon, bhabona golle gyan bare. Ei ajar mas 7 tarik al paloni ekmatro Changmagun palon goronne. Sittun ami buji pari Changmagun Sakko bongso elak guri. Ei pocchonan sotik hottoman dharona oi na noi, hoddur tomar motamot comment section-ot jeinei je comment gurinei tomar motamotti janei pariba. Iyani ole tettor gulo sak. Mor jettoman dharona mui settoman al paloni udije hoi dilung jate bekkune hobor pan para. Ui, ui, matto. Ek sajor pebong si lole mane. Mottun ojol ojol obo tanani. Olode bigun gacchun, ejon no doron bigun, phul pocchonne ai ebotte, hintu doribak parapang bigun gacchun. Sibe madi pajore o pocche jeyegoi. lagei thakke thakke iye guri onne. Madit lagei thakke thakke puge hanne. Sini degide sokkani. Guys, tumi hi buji paror? Ami ebojor edananittun iyo dhan hebebong, nobatte hebong, bej guri hebong na hom guri hebong, please comment box-ot jeinei je ekka janeyo. Dhanani hitte paror tumi? Dhan hedekken pebong, mane dol bej pebong na hom pebong? Thak, thak. On condition-e berangor mui do ecche. Dhanani ikkini uro gele nosto ole se ecche. Ar nobat hei no hebong ar nobat no pebong ar. Nosto judi oide oi. Sette lari lari guri bera pore. Got hokke mui hudore. Igun lodung. Bana igun piyong ai mui. Ebojor sangadik guri mokke hebong parapang, mokke gacchun bari guri dol. Suguri phul no dhoro na? Jumanot balokkani thon pat don, se loge tide sago don. Tide sakkani emon dol oye. Jehetu al palonni udise thon pat don de senotte. Tideguno sago lobok ekkan, jeni seni pei. Okto oye ai jeni seni. Chuchu ama iyegun, mamagun. Sigun anjur di mama. Ecche se. Suguri sak doje balokkani peye. Ami degang suguri sakkani. Amar mamanan dibe peyede. Aja gorong tomattun more hakkonye alpaloni video bo gom lagilu. To gom lage judi thaide oi, like goccho, comment goccho, share goccho, ar subscribe gotte puri no pello. To sedokkon song gom thakko, gorot thakko, milibong next video-t. Tata, bye bye.